was Ihnen immer ganz wichtig ist, Ihren bosnischen Fans natürlich auch noch Danke sagen. Aber einen riesengroßen Applaus jetzt hier für Felix Sturm, den fünffachen Weltmeister. Ne bi ja vas zaboravio, ne vas teorije. Slušajte, zemljaci, možda mi ovo danas zadnja borba bila. Možda, ne znam. Možda bi boksač još jednom, ako boksač, vjerovatno Sarajevu, to mi je najveća želja. Ako to mogu organizirati. Ali ako zadnja borba bila, htio ti zahvaliti. Mi smo vrlo mala zemlja, ali mislim ovače navijača, ovakva hrabna zemlja, vrlo malo ima, hvala vam od srca za sve. Ovake zemlje, ovake navijača, bez vas, ne bi ja bio ovi ko sam, ne bi ja ne bi bio nikom. Der Gürtel als Obdär des Super Champions WBA World Boxing Association. Er dankt seinen Fans auch über die Jahre, die dann hinter ihm.